Mauliate ma di Tuhan i, naung sahat hamu hulahulanami di pogu ni alamanta on. Dohot on pinasangap ma, tingki do sangap tu hamu hulahulanami. Boti ma. Mauliate ma di hamuna saluhutna amangborunami. Di naung ditomutomu hami angka amangboru, hulahulamuna marga Sinaga, mangudurhon ianakkonnami dohot parumaennami tu pogu ni alaman on. Mauliate ma tu pasahat hami, tinggiltinggil ma hamu angka amangboru namboru di goragora ni hami hulahulamuna marga Sinaga di na manguduti angka ulaonta. Gabe, rajanami. Di hamu ma boras pir namboru. Ro ma tondi ma parumaenta. Di naung tamba di hita bilangbilang jabujabu, ro ma tondi parumaen. Iya. Iya, amangudana. Iya, ai dia si dainang boru aha, usok hamu. Baen na tuatua. Jadi dos ma rohanta di hita na marhahamaranggi na di Pulo Batam on. Sada ma hita mewakili, hupasahat hami ma tu hamu angka natuatuanami. Hita na marhahamaranggi na di Batam on mangarumaton di anakkonta dohot parumaenta. Hupasahat hami ma tu hamu natuatuanami. Boi ma na mewakili. Ia. Sada ma perwakilan sian hita na marhahamaranggi saluhutna. Di hita na marhahamaranggi, dos ma rohanta ate. Jadi di parumaennami dohot anaknami, di naung sahat hamuna tu pogu ni alaman pangantaran ni anak parempasan ni boru on, pasahatonnami ma harbue pir, asa dohonon ma songon dok ni hata natuatua, asa pir ma haratas pining, momo haratas tobu, pir ma tondi madingin, leleng ma hita mangolu. Horas ma tolu hali, horas, ya. Horas, horas, horas. Di na mamita gondang di hita na marhahamaranggi. Dos ma rohanta, boha di hamu anggi dolinami, pomparan ni ompunta, Ompu Ratus dohot Uruk. Gabe ma jala horas haha doli. Hatami do hatanami, anggim na dua. Songon dia ruhut ni parumaenta dohot anakta naung sahat tu tonga ni bagasta. Baen damang ma. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Bonor, dos ma rohanta ate. Jadi mauliate ma. Songon i ma di hamuna parmusiknami. Gabe amang, gabe. Di naung sahat hami amang parmusiknami di pogu ni alaman di antaran na bidang on. Laos tangkas do hami ditomutomu angka raja ni pamoruonnami, namborunami saluhutna ma antong pamoruon ni Toga Sinaga. Na marhitehon i ma rajanami parmusiknami. Asa mamasumasu Amanta Debata di ulaonta sadari on sahat tu na mangujungi annon ulaonta na pasahat adat dohot na manjalo adat. Antong alualuhon damang ma jolo tu Amanta na martua Debata. Gabe amang raja. Mauliate ma pande musiknami. Nunga dialualuhon damang tu Amanta na martua Debata. Antong alualuhon damang ma jo antong tu sahala ni ompungnami na mamopar hami na sian ginjang i. Antong alualuhon damang ma tu Amanta Raja, tu Inanta Soripada, na humaliang na humaloho. Atik boha adong di angka na hurang annon di angka panortoronnami, asa manganju ma antong Amanta Raja, songon i ma nang Inanta Soripada, alualuhon damang ma tu Amanta Raja. Mauliate ma amang pande musiknami, nunga tung sagung dioloi damang di pangidoannami. Asa marmula antong angka na uli, marmula angka na denggan. Di hami na marhahamaranggi di pomparan ni ompungnami Toga Sinaga, lumobi ma antong di anakkonnami dohot parumaennami di naung tamba di hami jabujabu, baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dibaen damang di hami gondang mula-mula i, asa mula gabe ma i tutu mula horas. Asa marsomba tong hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat dijalo di angka somba nami, baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma pande musik nami, nunga dibaen damang di hami gondang somba i. Asa mangaliat hami antong di pogu ni alaman di antaran na bidang on, asa liat gabe liat horas. Lumobi ma di anakkon nami dohot parumaen nami. Baen damang ma di hami gondang liat-liat i, sahali mangaliat ma hita. Parjolo ma annon hamu. Jadi molo tung na i jolo on pe mangaliat, ndang tarbaen hita sude mangaliat, mamereng situasi, naung rap mangaliat ma hita. Baen damang ma gondang liat-liat i. Jadi mauliate ma amang parmusik nami, nunga dibaen damang di hami gondang liat-liat i. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Lumobi ma di hamuna bona suhut nami dongan tubu nami na ro sian Tanjung Batu. Molo di partingkian on di Pulo Batam on, ndang tapamasa na patortorhon parumaen. Jadi molo tong taujungi pe tortorta, marboha baenon ma hita, las ma rohanta disi. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Dos ma rohanta, asa tapasingkop gondangta, tajalo ma gondang hasahatan, didok sitio-tio i ate, dos ma rohanta. Amang parmusik nami. Asa tinahu ma tong mual tio, binaen ma tong tu panuhatan. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan i.